Ipulan ko bilang mati bu news entertainment lam sago. Kapang ni jakote bu khosong. Tini ang naro nimba ke ma phai ma kamo haise. Khoroksa takhok je umor sakara no hani maka je 40 bosani borok je bo tini bini logi song thai thangma bai. Tini no khongo bini no khongo mo haingi tongka je kapang ni jakote bu khosong. Bo hingke mo haingi tongka bo je bini bihik thima bai. Borok ni no khongo je nogo tongnai nogo naikolnai maimui songnai nok ni samung tangnai kwrwngwi tongkha hingke bo chwngno je request khaima bai chwng tini norok ni bagwi je ani channel ni bisingtwi thaisa thaini kok salai hinui ang norok ni logi ma phaikha khapangni takotai bo khosong borok ni nukhong kok khe mo hai khapangni takotai bo khosong je borok kaijagwi je bwsabo mangni mangkha chwla mamangno je bwsa khorok ni wngma bai tini bini bwsabo motamuti tori phairwrwk baikha je sikla sogui phaikha ta hingke tabuk bongni nog nukhongo je bini ma ba bini bihik kwrwi bai tini songnai sungnai borok kwrwngwi tongkha hingke mo hai khapangni takotai bo khosong je bwrwi ba kajak bwrwi rok ba sikla randi ba sikla phono choliwo ba randi rok bwrwi randi rok tongnai rok tongwi tongkha hingke je bwsa bwrwi ni buma rok phono hingke choliwo je bo je samani mote hingke bwrwi bwsa je buma tongwi tongnai je bwsai thwijagwi rok randi rok kwlai tongnai rok hingke bo nanai hinui sao hingke tongmungno mo hai tongwi tongo hingke je chwng ani kontok ani number rwano screen o norok logi nang bai kwrwngdi tarpore ang bobai kok salaiwi norok no ang milirwi rwnai tongmungno obo hai tongwi tongo hingke bo komo hai sao khapangni takotai bo khosong je chwla bwsa hingke wngya hinui sao bwrwi bwsa hingke jodi no bwrwi ni bwrwi bwsa tongwi tongkha hingke bo bwrwi bwsano bo accept khaiwi hinui sao je bwrwi bwsano bo kai boroni rwnai hinui sao je bini bwsa haike no je bini bwrwi bwsano bo twi dolnai hinui sao hingke bo mo hai bo hinui sao khapangni takotai bo khosong tongmungno chwla bwsa wngwi tongkha hingke bo abo gosi manglak hinui sao hingke tabuk mo hai bo choliwo khapangni takotai bo khosong je bwrwi kaijakya sikla bwrwi chikrok rai tongkha 30 bosorokni par wngwi tongwi tongkha hingke bo abono bo gosio je kaijaknani bo raji tongo hinui sao hingke borokni nog nukhongo mo hai khapangni takotai bo khosong je nai tongnai rok borokni nog nukhongo hingke phatani kam rok khaina nangya sudo songdi chadi ba nogo kisa misa nokni kam rok khaijaknai aswngno tai kono kam khaina nangya hingke bongni rabat jaga rok bo tongbaio motamuti family kaham no hinui mano je family asok kono kharap ya family onek kaham no je borokni takhok bukhuk bo masapan gori kwrwi chakiri khai tongbaio hingke tabuk je bekti ano sahanai bobo bini rabat 15 kani da 10 kani hairok tongo hinui sao bini rabat bo thikmото chwrawi maiya je bini bwsa khorok ni nyodo charwnai churu songnai mairang rotada honai khapangni takotai bo khosong je chwla randa je bwrwi randi tongnai rok borok simini sio je kopal birman je bwsai kwrwi hingke je bihik kwrwi hingke bwsuk nukhongo kosto man abo borok simini sio sawi mano haisi hingke tongmungno bwrwi randi rok ba bwrwi randini bwsa bwrwi khoroksa rok tongwi tongo hingke norok dati chwngbai contact khlaiji ba sini kokduk number screen no rirwnai chwng bini kami rok to sagala tabuk sukjaratwi bini address rok chwng sawi manglakho tangwi hingke bo chwngno permission niyani bagwi chwng sawi manglakho tongmungno je bwrwi randi phono wngwi tongkha ba sikili buri phono rai tongkha hingke norok chwngbai dati chwngbai kwrwngnani chaitokdi nog borokni je chwla songni nog nukhongo kono problem kwrwi ekdom nog kaham je songnani chanani mairang roto honani aswk simisi hingke borokni kheta bo tongo kheta 5 kani da 6 kani hai tongo hingke kheta bo nokho na nangya kheta bo nung nokhori mai bo na nangya je hajra bai mangsa samung khlairwi tongo borok je kheto nung mai bonani wngwi bo mai ranani phuru wngwi bo hajra borok nawi mangsa rarwi tongo borok family o hongkha aswk kono problem kwrwi kaham kono choli tongo borok tabo sujaratwi ba borokni nog nukhongo kono walai paijak kwrwi bulai toklai kwrwi kaham kono borokni family o choli tongwi mano hingke aboni bagwi khapangni takotai bo khosong je nai tongnai rok tongmungno je randi phono wngwi tongkha ba sikili buri phun makaji wngwi tongo hingke ba bwsa khoroksani buma
basa khoroksa bwrwi bwsani buma wngwi no tongwi tongo hwnkhe dati dati norok sini kokdung number kwrwng di swngbai ba screen no sini number rirwnai sini number wngkha 9366 88 3473 o number no dati dati khe swngbai kwrwng di ba screen no to ani number rirwnai ang bai kwrwngmani bisingtwi ang norok no je o chwlabai kok sarwnai milirwnai je norok kok samani pore je bobai kaijaknai ja kaijakya abo norok decision kaidi aboni khapangni takotai bo khuksong hingke norok mo hai bo hwnwi mano je chelala tamni bagwi je kaijak waisa kaijak se bwsacha khoroknwi tongwi tongo hwnkhe tangwi kaijakna nai o mahairok hwnwi mano khapangni takotai bo khuksong bo hwnkhe bo kono mane tamo sanai bo nukhungo je kono saknongthok ba omo haini bagwi bo kaijakmaya je bini nukhungo bo birman manwi tongkha je bo rabodok kha ba fatani kam rok phano khai tongkha hwnkhe boroni nukhungo songnai rok maimui songnai mairon rok hongnai borok kwrwngwi tongkha haini bagwi bo chwngno belai khá request khaima bai chwng norokni thani tini kok thaisa thaini je bini beparo kongma sapaikha omo hai khapangni takotai bo khuksong je norok kho uansugui tongwi mano khapangni takotai bo khuksong je bini nukhungo thangwi bobai kaijak hwnkhe kopal birman rok manani ba phatarok samung ma khainani obahai rok hwnwi uansugui tongwi mano kono obahai kwrwi chadi songdi chadi mairon rok honani hwnkhe nokni kam haini kisa misa abo to joto nukhungo ro thangkha ba nok phano ma lepanai nijini nok no ba nijini ma sadongnai ba imo haikhe ma tongnai sudo tai kono problem kwrwi songdi chadi tai kono khaina kwrwi khapangni takotai bo khuksong je bo tini sini bisingtwi chwngno kok kwcharmani hwnkhe mo hai hwnkhe je o chwla hwnkhe bo kono nisa bai bo kwrwi chuwak bo nungya biri bo nungya khoni bo chaya kono phano chaya ekdom soronjaja borok si ba suja borok jajasi kono nungma bo kwrwi chama bo kwrwi ekdom kahamjaja borok khapangni takotai bo khuksong hwnkhe norok tongmungno chwngbai jodi no kaijakna rok hwnwi tongwi tongo hwnkhe ba chwla rok maya wngwi tongwi tongo hwnkhe dati dati khe chwngbai sini kokdung number o norok kwrwngwi mano hwnkhe ang tai bisi kok sagalakha khapangni takotai bo khuksong ang o video no bo norok kisa share khailaiji hwnkhe khapangni takotai bo khuksong je o chwlani hwnkhe mo hai bongni rabat bagan bo tongo rabat bagan simino bini 15 kani hai tongo hwnkhe kheto jaga bo bini 5 kani hai tongo hwnkhe bini nogo tabo wak farm bo tongo wak farm bo kotorma kha tangjak bo tabo wak bwsa bo manjak bini prai 15 ta hai hwnkhe khapangni takotai bo khuksong family khe kono bejal kwrwi kaham khe tongnasi songdi chadi thudi tai kono kam se kwrwi boroni nok nukhungo hwnkhe bini bwsa khoroknwi tongo hwnkhe jodi bwrwi randirok ang haino hai taisa ma sapirok khapangni takotai bo khuksong je kaijaknani hwnwi chelarok ngai tongnai rok norok dati dati khe chwngbai kwrwngwi mano ba sini kokdung number bo chwng screen no rirwnai hwnkhe tabuk je bwrwi bwsa ni buma rok tongmungno tongwi tongkha hwnkhe dati dati khe chwngbai kwrwngwi mano sini number screen no rirwnai tai bo bwrwi bwsano bo je o bwsano bo kai borwi no rwnai je nijini bwsa okni bwsa haikhe no nijini thwini bwsa haikhe no bo twi bo talangnai hinui srai srai chwngno sahorwi tongo haini bagwi khapangni takotai bo khuksong norok dati dati khe chwngbai kwrwngnani bagwi chaitokdi chwng o video no kisa share khailaiji tangwi hinkhe je ma kaijakya wngwi tongnai rok bwrwi rok baksa bwrwi randi rok baksa baksa chwlanai ma kaijakya wngwi tongnai rok ba nukhungo charwi maya je bwsa bwrwi tongnai rok hingka hinkhe norok dati dati khe chwngbai kwrwngdi je o takhungni bagwi norok bini bagwi jeskapani je o video no share khlailai gorodi hinkhe aswngno sasinai khapangni takotai bo khuksong ang kubui langma tv ni hinkhe ang Joel Deborma tai o kok samarok chaya tongkha norokno ang nakar sano haino hai jotono no hambai।